Normal, siempre he puesto lo formal, solo siendo Denver, así tal cual al natural, sin nada de brillantes ni de las caras, malditos los que juzgan. Mirando las caras. Hagas lo que hagas tú, solo recuerda que ya no hay diversión para la gente muerta. Una semana más y el calor aún no regresa. Afuera solo lleve y el dolor aún no cesa. Siendo mi fe y nutro mi esperanza. Me armo de valor porque soy mi propia alianza. No temo, no espero, no paro, no freno. Soy un runa rapero, pero un runa de los buenos. Rap, ta, mishinani, hip hop, ta, mi kausani, rap, ta, mishinani, hip hop, ta, mi kausani, rap, ta, mishinani, Hip ma, hop tami kausani. Dime rap, ta, mishinani, hip hop, ta. Mi kausani. Encontré mi especie en una jungla de disfraces. Los donde atacan otros valores. Disfraces. Pase lo que pase, doy todo en cada voz. Vas a ser reconocido como El rey de Panamá. Pase lo que pase, todo en cada voz. Vas a ser reconocido como El rey de Panamá. China, mi ganga, ñuca, ya le pica, Waikikuna. Yo, como dice el loco. Muy buenas noches, esto es Rap Quichua, Yoga Shutibikan de MRABC. Gracias por venir a esto, estoy junto a mi hermano Ratchet. Ahí en los controles, FLP en los controles de los visuales. Esa es. Nosotros somos raperos aquí de la comunidad de Carahueli y Cotama. Y pues nada, esto viene directo del alma para todos los que están aquí. Y Rap Quichua. Rap Quichua. Cotama, Llactamanda, Carahuelo, Llactamanda, Iguchi, Kemika Richard Ingaba, Tukuyumakunata. Despertar de tu conciencia, loco. You Ranchi, Rap Chanta, Manda mi Shamuranchi, Apamo Ranchi, Rap de Gasta, Laya mi Shita Ranchi, Gasta Rap es Papa Chula, Shita Shita Chicha Ya, Rapa Sali, Casca, Nespa, Tukuy, Tante, Chichica. This, Purakas, Papas, Shamone, Shamone. Súbelo, Richard, Richard, ya me chapas caspaneta chikungi, uyangi, uyangi, Dini tapas kai shungu mancha yadini, yakuti, yakuti, Kunti demer dame uyagi jungi, shamuni, shamuni, Dapan dapan las pameka tijuni. ¿Cómo estamos, Peguche? Esto es lo que dice por aquí mi alma. Rick Chari, despierta, mira más allá de lo que ves. No todo es lo que aparenta. Mira hasta la raíz, loco. Rick Chari Wambra. Rick, Rick, Rick Chari Wambra. Gracias. Kaypimi kanchik ñukanchik wamrakunawan. Ok. El otro tema que voy a seguir es con relación a la gente que habla sin conocer, a las personas que te señalan antes de saber quién eres. Y esto es algo que nació en forma de protesta para las personas que te discriminen. Ñanda purijupi. Nada más. Yo, esta песничка. Me chancecita, yo nada más traduzco de qué se va a tratar porque igual no van a entender, pero para que se multiplique la vivencia, por lo menos que tengan. Está bien. Tahle ta písnička, ten to složil pro všechny lidi, které vidí každý den na ulici ve městě. Myslí se jakkoliv v Tawanu, myslí se jakoby lidi, kteří nejsou Indoši, kteří se na tebe koukají skrz prsty, jenom protože nosíš dlouhé vlasy, jenom protože nemluvíš dobře španělsky, jenom protože že jsi prostě z kultury, která je tady doma a která tady není vítaná. A to složil prostě pro tyhle lidi. A todas las personas que estamos aquí, por favor, se pueden parar y acompañarnos. Tenemos este círculo. Esto es nosotros lo que conformamos. Dime. Ñanda purijupi, kulpiyari kunarikuwamari, imatayanchari vajawamari, chula tomayali kimirijupi, are ñanda purijupi, kulpiyari kunarikuwamari, imatayanchari vajawamari, chula tomayali kimirijupi, nasi yukapa, imasa puricha, yukapa chura kuskacha, imacha, chanelis kanya suya singawang, habli pusewa simita, iskay nenriwang, yuyewang, sunguwang, paipa pustupi, hawasya mi, tukoy paita miukupi, yukapina churi china yang kanipita, alikaw saita mi mas kanikay, pachapika, yukapas, kilkaya, kusya ni mani, kilkaya, tinatawa malaya, chanemani, yachakurkani, misaita, chila chila dana, sunda de España, pamaya katinana, tukoy wachalinche, wañu kapachata, chay mi kusikanika, España, kayata, unas paka mañani, pano paya happy ganas paka anime, ati peka sakini, yanta puri kupi, kulpeyale kuna rekuwamare, imatayan jare vaya wamare, chula tumayale kimini kupi, are yanta puri kupi, kulpeyale kuna rekuwamare, imatayan jare vaya wamare, chula tumayale kimini kupi, Hiti baju sispa, kwapa jakunayang, jangka pici saspa, yuka tapas yapa, imana nagpipas, yuka pas wakane, hoyak pi hoyas kane, yuka pas tintikane, umas pachurine yawata, hichaneme, sekus pasamane yuka pas, puyunine, wanyita manjani, taka kuita naushani, kutita me kumbini kwa, himata manjake, ah, ah, himata yuyake, ah, ah, himata palange, ah, ah, himata panange, anga. ¿Cómo estamos, Peguche? Como dicen, somos pocos pero locos. Invitamos a todas las personas que están ahí, que se paren, Jacob, vengan todos para acá. Esta es la fiesta del rap quichua, loco. Y mata, y mata. Más pasión, equipo. Check, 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 check. Ya mira, Yushima hoy. Gracias. Rap quichua. ¿Y cómo estamos? Si yo te digo rap, tú me dices quichua aquí, dime rap, Quichua. Rap, Quichua. Rap, Quichua. Rap. Quichua. Yeah, sí, no me canché. Jacob, Jacob, si puedes venir con todos y acompañarnos aquí para que sientan la vibra. Takže cítíte to, jakoby se spojíte víc tou energií, když státe Yeah. Shamuychi, shamuychi, kimirimuichi waykikuna. Pulpi kimirimuichilla kayma, kaymi rap kichwa. Yeah. Ñuqalla kaspaña vida simpukuni, wayranapa warku napurikuni, punchapa machaskata katikuni, tuta purmapi llakita purikuni, imashi, kama kawsaypi kuyayllana chaskispani, imashi, kama kawsaypi muskuytana charispani, imashi, kama kullkita mana ministishpakani, imashi, kama tisika ¿Qué sería de mí sin la música? Estaría metido en el mundo de la monotonía, haciendo de lo que no quería. Hoy me encuentro haciendo de mi vida la vida tan tranquila, junto a los tequila, lo viendo como cine, haciendo arriba. Me dijeron que no era muy la vida, pero lo hice a mi manera y fue sencilla por aquí, con los wakis. Diciendo todo siempre para ti. Bienvenido por aquí. Todos dame una bulla por aquí, loco. ¿Cómo estamos? ¿Estamos despiertos o no? Lo que, esto es el mundo que nosotros queremos. ¿Qué sería un mundo solo si habláramos en el lenguaje del amor? ¿Qué sería un mundo donde no hay odio? Eso es lo que nosotros nos preguntamos y escribimos. Mashikama, imashi, kama tisika, kuyayate, tekani, imashi, kama conseguimos cuidar imashi, kama conseguimos cuidar imashi, kama conseguimos cuidar imashi, kama cuidar mana Imashikama waykiko. ¿Qué sería? Tal vez sería un mundo más perfecto, loco. No sé. No sabemos. Imashikama. Gracias. Y cuando tú haces algo mal y luego te arrepientes, siempre queda algo, loco. ¿Cuántos no se arrepintieron de algo que hicieron mal? A ver, ¿cuántos? Denle. Esto es para las personas que alguna vez dijeron, voy a empezar de cero y voy a empezar bien. Y este fue mi principio y quizás no sea mi final. Yo, Uyawanga Puchitaita. Y esta es una pista que yo hice cuando tenía menos años. Yo, ah. Uyawaya Puchitaita, kamayana palashkani, nalimbala sa walkachay, kapanangushkani, kanta kunga pupi, ñuka wankulirashkani, kanta yacha kispichita karawangi, may machusi pipa chaki katinuni, cuando el fin de tus papás karo yakuni, kame berrikuni, imasta tuyulita, kunipa nakunika, hasta wantu zililika, irkatika kama kaya paka sumikasha, nakayaka nawe hatuwara minyakasha, pacha kwenda pika, jaka paitukusha, jaimandaka unanga, jaka paitukusha, ausidaka laika sunda wamra mitukusha, manda japa manga hatung mitukusha, ausay pa kaya mana baka usha sachu, hatu taita wanyitaka na usha sachu, na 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 wanyuna yanga, na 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 wanyuna yanga, na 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 wanyuna yanga, na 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 wanyuna yanga. Kuchiwa kami nyuka kuye mando machu, alpa manda muyos nanya pinye tau shachu, manda pagka papos maska kuita usha shachu, napa chinga kita maska spapo ni kuskani, chinga chiskani manda dani usharita, nagante shakuskani muskanda Kaipira, Shishi Kaipira, Panyupika Shiji Shiji Naminama, Rukupiwa Kika Tauka Wanda Pimidawa, Kiko Puja Kuna Shungu Baki Dipa Waka, Shiji Shungu Kuna Mija Kipi Yani Waka, Yuka Maka Saima Yuka Mosquita Kundani, Chaita Chico Kami Mata Yuka Pamunani, Namne Kurus Papas Kamba Chuli Jati Kani, Nyame Purin Kani Shina Pasti Kamu Kani, Ah, Ah, Nyana Urma Shachu, Na, Na, Nyana Urma Shachu, Na, Na, Nyana Urma Shachu, Na, Na, Nyana Urma Shachu. Kipa Chokne Cheka Saki Shaka Mama Kipi, Kame Chaika Pika Paka Kusha Mewa Skipi, Kama Chunda Taka Shina Puja Mega Ga, Tuna Machas Pachu Kunga Nike Ma, Shina Chaspa Paspunaga Yuka Nali Yane Me, Nana Veska Taka Kuna Kaipi Kasta Sake Ne, Pego Cheja Kapi Kuna Gali Chula Ke, Chachi Waki Wa Kuna Kasta Tukani, Maifi Kas Papas, Mishina Yuka Sungu Kanga, Kasame Chula Kune Kapi Pasa Peuyaka, Hawa Pama Sundi, Hawa Pama Jatata, Kapi Chula Nahu Jimi Sungu Dasa Kinchi Kapika, Manmatiaka Chunya Supu Jamba Kaika, Kasta Chula Kune Kimata Sungu Nanaika, Kada Punja China Pimi Kaipika, Aliyari, Kasame Chula Kune Kaimata Katari Nane, Ha, Ha, Nanda Dinda Yanga, Ha, Ha, Yana Umana Yanga, Ha, Ha, Yana Umana Yanga, Nimamanda Waichigo. Kami ka tukoy hindi ko na ba. Ah, Cuando tú decidas empezar de cero, hazlo sin miedo, loco. Porque hay muchas cosas por descubrir, eso lo supe en vivencia propia. Y saludos a todos los panas que me conocen desde antes. G, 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 que me carga, quichua tu culpa. Nanarisca. Pokud nastoupíš, pokud jsi na cestě, která je ti daná, tak je ta největší bolest, největší překážka vlastně není dostatečně velká. Yo, como el público lo pide, dame un break, dame un break. Yo. ¿Cuántas personas aman a su familia? Oye, Jacob, pregunta a todos, ¿cuántas personas de aquí aman a su familia, ama a su hermano, ama a los que tienen a su lado? Mám se zeptat svých krajanů, kdo všechno z vás miluje svoje blízké, kdo z vás miluje svoje děti, svoje rodiče, svoje bratry, sestry, prostě svoje přátelé. Tohle je písnička, kterou, jak jsem říkal, ta předchozí, tu složil teprve poté, co mu Ahora sí. zemřela matka, poté, co jsem po půl roce řekli ano. Entonces, todos los que aman a su familia, dame energía y esto, dame energía, esto es rap quichua. Znovu, jakoby zpomalila. Quizás esto no, no despega, pero en el futuro, en unos años más, esto va a estar sonando en otros países. Pokračovat dál v cestě. Tak tu předchozí písničku složil pro Ya con la kteří callada ya está guapo, došli nakonec a rozhodli se, že život Yo. Mamita, shakatame kanga kahuyane, kunang matanya waka kispichinda jami suyane, kamba mandaka, mata kone mame sukuta sujichinika, kule jami mata sukuta sujichinika, yuyane regame kausa kane kamba pisapi, kuna trikoyane binyas kane nasta kata e, sekuna manda, bayitin na jami nyuka mama kaska manda, kanti musas kange cuida waita punda manda, napunyuka kange wasimana tira pika, nyapaka nikupipa rikchara suya wangika, lima punja mas, Maka waka kaka waka kunda rikuspa, maka waka sinja kaka ase kunda tuyaspa, mamita, kacha mane shika warmi kangi, silapa chusu waka wawa manda cuida waki, bayi manda, manda kuya tika tina taku kuyas papas, kanda mikuyani masa panda kus papas, panda kus papas, papito, kapa soko kane pekas kangi, taita paskas papas papa kumba tupur kangi, munda manda pacha, tako dewas kangi nyuka dita munda manda, manaki kari nichu maki me makas kamanda, munda manda kipalida duta me purisha, ita pinya chiska mata karu ta me risha, karu karu na, kaja pinya chame pasa juga binis kanita, riku waska me pasa juga binis kanita, yacha ke me pasa juga kanda puya nita, nyuka pacha chame me pasa taya ke wangita, Ima puja mas. mata puta kacha pata mejor amigo del dolor, loco. Como dice, el que se lo sepa la canta conmigo. Ñuqami aychapi kay yuyari kayta. Pipas ñawpaqpi kay yuyarishami. Ñuqa ñawpaqpi kay yuyari kayta. Pipas ñawpaqpi kay yuyari yuyari kayta. Mañakunawaychik. Maypicas papas wiñashan. Maypicas papas. La muerte no solo depara cuerpos, es energía. Waiki, ñuqa mana kama kuinanichu, kama pala kuka kuka mana munanichu, nani kunata. Waiki pero mana kana de Maria Shachu, hata waki kaspa me desgasta uyawachu. Wata kula mana ka, wata kina nichu, yuka basilas kachuka, mata kanichu, iwa kachuka. Iwa pata kabra sinas kanichu, mana mata, waki kuna wa, yusis kanichu. Mana yacha iba sinas kanita, suka suka puris papas kanaka, mana kara kunaka. ¿Qué pasa si hago así, güey? No, man. Oye, loco, ya. Hay muchos sentimientos en esta canción que ni siquiera me acuerdo la letra, bro. Sí. Yuyarimi. Yuyarimi. Es que solo es una vida, disfrútalo, hermano. Esto te dice esta canción, Yuyari. Acuérdate. Cuando yo no esté, acuérdate que hubo un man, hubo un loco, un runa, que hubo un runa que dijo, hay que abrir la conciencia, que hay que abrir la mente en vez de la boca. Pilas, loco, Yuyari. Acuérdate, acuérdate. Sí, Rap Kichwa. Ali en los controles. Shiname. Ya. Esta es una canción nueva, entonces voy a tener el atrevimiento de leer. Shina shina de cosas papas shina paskitane ni matanis papas pata suwata milale una puta wawa kona puta shikitare kanka mi machai una sulu pi mi jai mari mana wata tata deska fuma kusikoi namla kipa dawe una wase mame tiramu kasta chura muka pati pasuna we palata nyausa makana chiyo yesusa chumi chata boom rap kichwa kuna tebes dame desi mai yacha gamai wa chunga shuwata kapidante kau chura kunata wini kau se gaja de murkani shuye dai to kung chumi sta ko musko ko kuna chura kuna da se che kamu nema kuna kuna na patriska de wa ke gamta kimba dawe chura kuna ka yo ka pa ye ara wituna Deperding ara wituna Deperding ara wituna Kom ara wituna Ishka yung makuna suya sibi kita kata puspa samuta pukuna luna pacha chana puspa pacha diska tapa pacha tapa sibi das patatu nakas baka na berchi misu sibi sapurin me yani sina yaska takil kane rache chai po yaspa yeka chispa dewa jang mikane sapurin ka waka kuna kuna dirka pi waka kuna manga kuna dirka kuna tapa tapa pi rap kichwa chumi jaka kabu hasta mika chispu yataka sama mika mika fai wacha libertad saputa kinyami jani yoka vyachekane mara na riwang rupache karawang iske chunga chusku pimista kuna pagtawanga himashita tupa pi kante chunga kita miha chika chika chiska pi kila tu kumanda ara wituna Demperding ara wituna Demperding ara wituna Come Demperding ara wituna Hey Arawik Duna, loco, el poeta rapero. Gia, el poeta, Arawik Duna. Las poesías hablan por sí solas. Yo, ¿y cómo estamos? Todos los que estamos presentes digan, ¡Ey, yo! ¿Cómo? ¡Ey, yo! ¡Ey, yo! ¡Ey, yo! Ajá. Rap Kichwa. Možná tady všichni nerozumí, ale rytmus a melodie mluví za sebe sama. No, to se vám právě snažím zdůraznit, že to je takový malý zázrak. Tohle byl, že je to Yo, esto es un clásico del hip hop, entonces quiero que todos canten conmigo esta pieza, ¿sí o qué? Hace 5 años o más que salió, ya ni me acuerdo, loco. Yo, suéltalo, hermano. Kawsay, sumak kawsay, buen vivir, no le hagas nada a nadie, no hagas lo que quieras que te hagan a ti, como dicen. Kayta Llama. Kamate tukupunya Amalado masakechu paikunata kuyoni Yukuchilla manakai kumunchana munashani Wani kunas kama kaikunata mikatani Kaiwa mikausani, kaiwa mipurini Maimishaya papa sumatami kuyuchini Urama takawama, ngaja mishinana Yachachisha yuka imashpamina Todos, todos. Check, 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 check. Palarawa ima. Chuya kawsay. Ñuka Kanchi, Ratcher, Nemer, Ali en los controles. Dímelo, FLP. Una bulla para ustedes. Check, check. Ya, es oficial. Como nosotros somos del pueblo, nosotros somos habitantes de una comunidad. Como dicen mis amigos, nosotros somos Wanchikanchi, Llaqtamanta wamrakuna, ñanta purishpa purinchik. Chaypi nipaycha. Tohle tu písničku složil všem, kteří jsou z jeho komunity. A říkal, že vlastně všichni jsou z, všichni jsme prostě z nějaký komunity. A že tady tohle složil jako těm, kteří jsou z jeho, to znamená Karabuela, to není tady, určitě. A říkal, ale že to je prostě Yo, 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 yo. Junto a mi hermano Ratcher, que me ha acompañado en esta aventura que se llama Rap Quichua. Sí, sí, ajá. Todos suben la mano que esto es. ¿Conocen esto que es? Esto es mano. Sube la mano, dame energía, loco. Súbele hasta el cielo. Súbele, súbele. Esta canción empieza cuando todos la suben. Sí. Check, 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 check it out. Check, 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 check it out. Check it out. Yeah. Y como decía, esto es algo que vengo explorando. Como decía Rumi bien en un inicio, después de 24 años me enteré que yo vengo de una familia prodigiosa en la música y más que todo en la música tradicional. Y ando trabajando en lo que se llama Jawapamba, que es mi próximo proyecto discográfico. Y pues nada, espero que a todos les guste. Y esto es Jawapamba y espero que todos se unan más y que esto se sienta más del corazón, ¿ok? Listo. Vlastně celý život, nebo takhle, ta řemesla, všechno, celý tyhle tradice se děje. Jeho vlastně se odstěhoval do komunity jeho otce, takže on neztratil tak intenzivní kontakt s rodinou mámy. Ale jednoho dne právě zjistil, že celá rodina jeho mámy vlastně byli respektovaní harpisti v Otavalu. A pak jednoho dne měl sen, kdy jeho pradědeček dával prostě učil na harfu a prostě hrál plynule. Tak prostě se probíjel, prostě napsal mi tenkrát, prostě musí sehnat harfu. Sehnal harfu, to je historie 10 měsíců stará. Sehnal harfu a zjistil, že prostě vlastně mu pradědeček prostě že jsem mnoho indiánských kulturách znamená pro něco, co se dokáže vtělit do reality, pokud tomu člověk dá průchod. A průchod a vůli. Něco takového prostě jako podniknul a prostě přivezl harfu, aby tady prostě přestal. Takhle. Ještě máme ještě přijde. Dos, tres. Bueno, esto es la otra parte de lo que ha sido nuestro repertorio como Denver y Ratchet. Y quisiera que todos se acerquen, todos se unan, porque esto no solamente se escucha con los oídos, se escucha con el corazón. Y como yo he dicho en mi casa, en mi habitación, en mi taller, esto es lo que nace directamente desde mi corazón de madera. Říkala, že tohle to, Mi corazón de madera, qué říkala, irónico že, suena. že to, co teď uslyšíte, že, že, že pramení prostě Y esto es tan bonito ze porque srdce estamos třeba, který, entre los que más queremos estar aquí. Y disfrútenlo, siéntenlo, como así yo lo siento directamente. Zkuste to procítit, zkuste to cítit. Zkuste to cítit, zkuste to procítit. Sean bienvenidos a un lugar mágico. Presentado Es que tú también eres mucho. No estoy aquí. Ok, esta música que va a seguir para ustedes se llama Jaguapamba y es un fandango. El que sepa o como quieran pueden bailar en círculo también. Esto es un espiral de vida. Jaguapamba, Jawa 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 Yacta. Muyuspa Muyuspa Limakaya Linaka. Imakaru Kapipa Chipika Shin Suma Karmikasa Kausa. Una Samuchika Pika Takiwanza.